Érase una vez un rey orgulloso que vivía con sus 3 hermosas hijas. Un día les preguntó cuánto lo amaban. La hija mayor respondió: Te amo más que al oro y la plata. La segunda hija respondió: Te amo más que a los diamantes, rubíes y perlas. La hija menor respondió: Te amo más que a la sal. El rey se enojó con su hija menor por comparar su amor con una especia común, y la desterró de su reino. Una anciana cocinera de la corte lo había escuchado todo y acogió a la princesa, enseñándole a cocinar y cuidar de su humilde cabaña. La joven era una buena trabajadora y nunca se quejó. Aún así, cada vez que pensaba en su padre, le dolía el corazón por haber malinterpretado su amor. Muchos años después, el rey convocó a los más nobles y ricos a un banquete en celebración de su cumpleaños. Cuando la hija menor del rey se enteró de la noticia, le pidió a la anciana cocinera que le permitiera cocinar para el rey y los invitados. El día de la majestuosa fiesta, se sirvió un exquisito plato tras el otro hasta que no quedó espacio en la mesa. Todo estaba preparado a la perfección, y todos los asistentes elogiaron a la cocinera. El rey esperaba ansioso su plato favorito, el cual lucía delicioso, pero al probarlo se llenó de ira. Este plato no tiene sal, dijo, tráiganme a la cocinera. Entonces la hija menor se presentó ante su padre que sin reconocerla le preguntó: ¿Cómo puedes olvidar ponerle sal a mi platillo favorito? La joven princesa le respondió serenamente: Un día desterraste a tu hija menor por comparar el amor con la sal. Sin embargo, tu cariño le daba sabor a su vida, así como la sal le da sabor a tu plato. Al escuchar estas palabras, el rey reconoció a su hija. Avergonzado, le suplicó que lo perdonara y aceptara regresar al palacio. Nunca más volvió a dudar del amor de su hija. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.